Wel, wrth gwrs dechrau gyda'r Almaeneg o'n i'n neud, ond mae'n dda iawn weithiau i gael edrych ar fersiynau a chyfeithiadau o wahanol gyfnodau, o wahanol ieithoedd, oherwydd mae bron yn amhosib cyfieithu air am air bob tro. Does dim y fath beth i gael a gair fflat, felly dyw gair dydwch fel draig ddim yn golygu'r un peth â dragon yn Saesneg, mai dragon yw'r cyfieithiad, oherwydd mae'r gair draig i ni fel Cymru yn yr is-ymwybod yn syth yn golygu yn baner ni a'n iaith ni. Ac felly, gyda phob tasg cyfieithu, dyw e ddim yn fater tybed beth yw'r gair Almaeneg dwedwch am hwn. Mae rhaid i chi feddwl, wel, beth yw goblygiadau, cynodiadau, heinau y gair yma, a wedyn ceisio cyfleu y naws a'r ystyr. Wel, mae iaith a ieithwedd y cylchsiarc yn rhyfeddod. Mae'n drwch o wahanol idiomau, wahanol gyweiriau. Mae yna iaith farddonol, iaith swyddogol, iaith ffals, ffug swyddogol, iaith uchel-ail, iaith gwrs iawn, amrwd, rwd hyd yn oed. Ac yng nghanol hyn i gyd, mae eisiau jyst trio dilyn beth oedd gan Brecht a chadw'n driw i hwnna. Mae unrhyw un sydd wedi astudio Almaeneg wedi dod ar draws Brecht. Mae Brecht yn bresenoldeb ar silff-lyfrau heb os. Rhaid ni gofio bod e hefyd yn storiwr ac yn fardd. A falle o'n ni yn fwy cyfarwydd ar gweithiau hynny. Ond rhyngddyn nhw yn y cyfanwaith, i chi'n cael yr un darlun ar Brecht yn ei rhyddun Brecht, os ydych chi. Beth sydd yn enaid Brecht? Beth sy'n ei yrru fe? Styriwch chi ryw gerdd De Radwechsel, y newid olwyn. Rhywbeth fel hyn, rwy'n eistedd ar ymyl y stryd ac mae'r gyrrwr yn newid yr olwyn. Dydw i ddim yn hoffi y lle ddes i ohono, a dydw i ddim yn hoffi'r lle rwy'n mynd iddo. Pam felly mod i'n edrych ar y newid olwyn gyda chi'n lleied o amynedd, mor ddi-amynedd yn disgwyl i'r olwyn mae gael ei newid fel bod y siwrne yn gallu mynd ymlaen, ac eto dwi'n rili eisiau mynd, gadael na chyrraedd. Ac mae'r gerdd yn dod i ben a chi'n meddwl, dwi ddim fel, ryw odl bach neis a pawb yn mynd am dro drwy'r coed, enaid hoff cytu. Nid na beth sydd gyda ni, nid dyna'r fath o resolve. Beth sydd ar ôl clywed y gerdd na, dwi'n meddwl, mae'n deffro'r cwestiwn yno chi. A dyna beth mae Brecht yn gwneud bob tro. Neu cymrwch chi'r stori ferfach yma, mae yn fer, ddwy frawddeg. Mae Mr K, dyna enw'r cymeriad, Her K, Mr K, yn cerdded lawr y stryd, a mae'n gweld rhywun na dwi wedi weld ers blynyddoedd. A mae rhywun yma, y person yma'n dweud wrtho fe, Mr K, dwi'n wedi gweld chi ers blynyddoedd, ond dych chi ddim wedi newid, dim. A mae'r stori'n gorffen, gwelwodd Mr K. Wel nawr, yr ymateb yna, unwaith eto ydy, wel pam? Fel reol, ni'n cymryd yn compliment yn wedi, os ych chi'n hun, fe rwy'n yn gweud, os ych chi wedi altro, dim, dych chi ddim wedi newid. Ond beth mae Brecht yn dweud fyna yw, oni bai yn bod ni'n newid, dyn ni ddim yn byw, neu dyn ni ddim yn fyw hyd yn oed. Hynny yw, mae bob diwrnod yn gyfle i ddysgu rhywbeth, a dyna beth sydd gyda ni'n ei ddramau. Cyfle i ddysgu rhywbeth, mae e'n hala ni i holi'r cwestiwn. Dych chi ddim yn dod allan o'r theatr yn meddwl, yna neis, neu yna drist. Chi'n dod allan o'r theatr yn meddwl, nawr, beth sydd gyda fe fyna? Hynny yw, fel bod ni'n dod allan o'r theatr, eisiau gwella'r gymdeithas, ar ôl holi'r cwestiwn, beth sydd eisiau i wella. Felly mae yna lot o obaith yn y gwaith yma, ond maen nhw'n arfer, os liciwch chi, i gyfleu ac i ddod â newid i fod. Felly gyda'r theatr epig, beth sydd gyda ni fyna ydy cyfres o ddigwyddiadau yn hytrach na un llif. A beth mae hwnna'n llwyddo i wneud wedyn ydy osgoi beth mae bobl drama'n galw'n gatharsis, sef yr teimlad na'r ddiwedd drama, sydd ddim yn ddrama
frechdaidd wedwn ni te, lle i chi wedi cael eich cario gan rhyw lif o emosiwn ac yn uniaethu falle gyda rhyw gymeriad ac yn teimlo yn wahanol oherwydd hwnna. Falle'n well, fel rheol wedi blino'n siwps bod chi wedi bod ar fath daith gyda'r cymeriadau hyn. Nid felly gyda theatr epig, mae'r digwyddiadau ma'n weithiau bron yn torri ar draws i gilydd, yn atal y llif hwnna. A wedyn y busnes Verfremdungseffekt, mae'r gair fremd yn y canol yn golygu dierth, effect ar y diwedd wrth gwrs, effaith y dieithrio. Unwaith eto, mae hwnna yn fwriad ganddo fe i osgoi bod ni'n colli arno ni'n hunain. Dyw hwnna ddim yr un peth a dweud bod ni ddim yn teimlo emosiwn. Wrth gwrs bod ni'n gallu cydymdeimlo gyda rhai o'r cymeriadau yn y cylch sialc yn benodol gyda grwsiau. I ni eisiau iddi gael y plentyn a dyn ni ddim eisiau iddi golli chariad. Ond dyw e ddim i ddefnyddio'r term Saesneg yn fater o bod yn carried away. I ni'n teimlo o calonnau gyda ni, ond i ni ddim yn colli pob synwyr yn y gwylio. Mae Brecht yn gwybod bod na ddrygioni ymhlith dynoliaeth, ond mae e hefyd yn gwybod mae gan ddynoliaeth mae'r allwedd i ddatrys y drygioni, i gael gwared arno fe. A mae ganddo fe ffydd mewn pobl, mor ofnadwy yw temtasiwn daioni. Dyna un dyfyniad pwysig. Mae'r hen grwsiau fach yma, dyw i ddim eisiau bod yn gwdi-gwdi, dyw i ddim yn chwilio am adenydd angel, ond mae'n ffeili gadael y plentyn bach. Mae'r ysfa yna ynddi hi yn rhy ddwfn, y reddf yna. Ac mae dyfyniad arall gan y cyfarwydd, ac yn y dyddiau mwyaf gweidlyd, mae pobl dda yn byw. Mae rhaid ni ddal gafel am hwnna. Y cwestiwn sylfaenol mae'n debyg yw, pwy sy'n ar hawl i fod yn berchen ar unrhyw beth? Pwy sy'n piau pethau? Y tir, y bobl, unrhyw beth. Beth yw ystyr bod yn berchen ar? Mae hwnna yn dod drwy'r ddrama o'r dechrau i'r diwedd, a wedyn wrth gwrs yr elfen farcsaidd. Beth sydd o'i le ar gymdeithas? Pam bod yr anhegwch yma'n bod? Ac mae e'n rhoi'r anhegwch ger yn bron ni, fel bod ni'n holi'r cwestiwn, ydy hwnna'n iawn? Ydyn ni'n fodlon gyda hynny? Ac os na ydyn ni'n fodlon, beth sydd eisiau wneud? A mwy na hynny, beth sydd eisiau i ni wneud, ac yn fwy na hynny to, beth sydd eisiau i fi wneud? Ydych chi ddim yn cael get away yn gwylio ac yn darllen gwaith Brecht.